BLTV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ganjí a? Mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó nǔwiwa mitɔn. Hwɛndomɛxó Mawu kpo mǐ ɖo jijɔ bɔ mǐ ó fɔ́n. Mi mɔ azǎn té tɔn kpódó awǎjijɛ kpó ɖě mǐ ka dó akpá étɔn gbɔn ná mi ɔ́, mi ɔ́ nyɔ́ ɖɔ axɔ́lúzángbe vendredi lɛ́ɛ, mǐ nɔ wá jínjɔ́n ayǐ ɖe nǔwiwa ɖě nyí hwɛndomɛxó tɔn kɔn. Nǔwiwa hwɛndomɛxó mǐ ó dó akpá ná mi bó ɖɔ mɛ e nyí mɛxó to tɔn, mɛ e nyɔ́ nǔ nyi ɖe nǔ wú, mɛ e ɖó tan, bɔ ɖokpó ɖokpó mɛ e nyí jɔwunjɔja din lɛ́ɛ, mǐ ná se tan énɛ́ lɛ́ɛ bó ná nywɛ́ ɖɔ ɛɛn, mɛxó lɛ́ɛ hwenu lě e cí gbɔn, lě e zán gbɔn, be mǐ ná nɔ dɔn sɛkpɔ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Mi ó nywɛ́ ɖɔ nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn, be ní ɖɔ mǐ ɖe nukɔn yiyi ɖó d'é mɛ, mǐ nɔ yi dosínɔ, bɔ è nɔ wá kɛ nu dó ɖě è ná bló gbɔn bɔ agbají ná fá. Agbají fífá wɛ nyí ɖɔ asú kpó asi kpó vǐ kpó, ɖě è ná bló gbɔn bɔ fífá ná tín ɖe hwɛndo lɛ́ɛ mɛ, be nukɔn yiyi nǔwiwa élɔ́ mɛ, a nɔ yi dosínɔ ó ɖe gbesisɔ mɛ bó ná kɛ nu dó xó ɖagbe ɖagbe énɛ́ lɛ́ɛ wú ná mǐ. Bokɔ́nɔ ɖě kpo mǐ kpó nɔ nɔ nǔwiwa élɔ́ jí yɛ mɛ ɖaxó se kpé. Ɛɛn, gǔmaga étɔn ɖe alɔ nɛ́ bɔ zaan ɖé din é ná zé nyǐkɔ mɛ, bɔ fadu ɖě wú è ná kɛ nu dó ɖe sɛ élɔ́ mɛ, ɖě ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ná zán gbɔn ɖe afadu énɛ́ jí yɛ, mi ná mɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpɔ́n ɖe nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn mɛ. Mǐ dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ó ɖɔ wá mi ɖɔ mǐ ná nɔ tɔ́n bó nɔ yí gbɛtɔ́ mɛjɔmɛ, mɛ e nyɔ́ nǔ nyi ɖe nǔ wú lɛ́ɛ sín ojǒnɔ ɖe té sín azǎn jí. Mǐ yí mɛ ɖaxó Ototín Bienvenu sín ojǒnɔ. Atɔ́ e, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn a mi? Un fɔ́n kɛ́ɖɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ lo? Yě fɔ́n ganjí. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn a mi? Un ɖe ganjí. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ gimɔ nyɔ́ fán nú hú gǎn oginɔ, bɔ ya vlavo ɖě un jlɛ́ mi gbɔn kléwún mɔ̌ bó ɖɔ Totín Bienvenu é tó kpo ɖě ɖe gǒdó étɔn, mi ɔ́ sú mi a zé gɔ́ ná mɔ̌. Ɛɛ, a ma tɛ jɛ do tlán. Kaví. Totín Zunmɛnu Dosa Bienvenu nɔ nyí. Énɛ́, nyǐkɔ ɖě mɛ ɖaxó ce lɛ́ɛ ɖó wá mi. Nyǐkɔ ɖě ɖó wá mi yɛ. Winɛ. Zunmɛnu lɔ ko nɔ jɛ jí wá mi kákáká, nítorí wɛ nyǐkɔ ɖě ɖe wěma jí tawun. Ɖě ma nyí ɖɔ mɔ ba mɛ Zunmɛ nyǐkɔ ɖó wá mi ɖe hwlɛ́nu. Wɛ mɔ̌ nyí. Adi mɛ ɖaxó mɛ ɖaxó mǐtɔn lɛ́ɛ, Zunmɛnu wɛ nɔ nyí, có mɔ nɔ nyí axɔ́lú nyǐkɔ, bɔ è ka zé bó wá ɖó wá mi. Mɛ ɖaxó Totín Zunmɛnu Bienvenu. Oui. Ná kanbyɔ́ mi ɖɔ fítɛ́ ví jiji wɛ nyí mi? Dokɔ́mɛ sín, Dokɔ́mɛ ví jiji wɛ nyí mi. Fí e ji mi ɖó, bɔ village ce nyí Dokɔ́mɛ, bɔ commune ce nyí Dangbo, bɔ un ka ɖe Wěmɛkan mɛ. Oo, a ɖe Wěmɛkan mɛ, Béninois jɛ wɛ a? Bénin ví jiji wɛ. Bénin. A ma nyí Bénin ví nɛ̌ a nyí Wěmɛ? A nyí Wěmɛnu gbɔn. Bénin ví jiji wɛ. Oo, mɛ ɖaxó Bienvenu, azɔ̌ tɛ́ mi ka wa ɖe gbɛ mitɔn mɛ ká bɔ xɔ wá jɛ ta? Nú mi kpɔ́n ɖě mi yi xɔmɛ káká, maître mǐtɔn, maître gán mi wɛ nyí. Nǔkplɔ́nmɛtɔ́. Conseiller pédagogique. Donc mǐ nɔ ɛ mɛ káká bó bló xwe 33. Bɔ un wá yi gbɔjɛ́ ɖe 2015. Nú mi ɖɔ din, xwe 4 ní wɛ un yi. Wɛ axɔ́lú ɖɔ yi gbɔjɛ́, yi nɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mɔ fí ɖé ɖi wa azɔ̌ jɛ wú kpé. Gbɛtɔ́ ma ji akɔ ɖe klɛ́ kɔn ɖó mɔ̌. C'est ça. Xɔ bɔ é víví an káká. Bɔ mi yi gbɔjɛ́. An yi gbɔjɛ́. Bó ɖe gbɔjɛ́ mitɔn ɖaxó. Bó vo, nɔ tɛ nɔ sa ɖe gbɔn gle ce mɛ, nɔ nyi lɛ́ɛ bló. Be è nɔ tɔ́n maître có ganjó bó ná ɖi sa gbɔn gle mɛ. Nɛ́ a sí tɔ́ bó nɔ tɔ́ towe yonu, nǔɖé nɔ bló, a nyɔ́ bló. Tɔ́ ce jɛ gle mɛ afɔtún nɔ nɔ nɛ. Bó nɔ kpɔ́n ɖě nɔ dó takín gbɔn, ɖě nɔ dó agbadé gbɔn, ɖě nɔ dó ayǐví gbɔn. Bǐbló ɖe a jɛ gba ɔ́ ní bó kpɔ́n nǔɖuɖu ɖi sa ya ɖe. Be yě nɔ yi gbɔjɛ́ có bó nɔ. Yě nɔ yi gbɔjɛ́ bó nɔ lɛ gle fɛɛ. Mɛ ɖaxó Bienvenu, xó ɖě wútu mǐ ba mi mɔ ɖe té sín azǎn jí wɛ mǐ nɔ se Dokɔ́mɛ. Mi ɖɔ xó zaan ɖé ɖ'ayǐ, mi ɖɔ Dangbo ví jiji wɛ, mi ɖɔ Dangbo lɔ é ɖe Wěmɛkan mɛ, Wěmɛ lɔ ɖe Benɛ́ cɛ mɛ. Ní mǐ se Dangbo sín tan ɖě mǐ lɛ́ɛ mǐ se gbɔn, bɔ mǐ dɔn wá mɔ mi gan élɔ́ mɛ din wɛ nyí ɖɔ Dokɔ́mɛ lɔ wɛ nyí gletoxo ɖě nɔ ylɔ́ village nukɔn nukɔntɔn Dangbo tɔn. Xó nyí mɔ̌ nǔgbó a mɛ ɖaxó? Nǔgbó wɛ. Ɖěe ka nyí nǔgbó wɛ gbɔn lɔ wɛ nyí ná. Hwenu ɖě nu Zungla kpó Agɔnyihwan kpó tlɔ́n nukɔn dɔ̌n wɛ. Zungláglá nɔ zin hwan dó do. Zin hwan dó do. Hwenu ɖě nu è tlɔ́n dɔ̌n, Agɔnyihwan nyí mɛxó. É ɖó anɔví ɛ Zungla kpɛví, bó ɖɔ nɛ́ gbɔn doli, mí wá gbɔn agali. Bɔ è tlɔ́n Wěmɛ xwégbó ɖe Sɛmɛ. Ée è tlɔ́n dɔ̌n ɔ́, yě ɖe ali klɛ́. Hwe énɛ́ nu adǎnxá gbo é. Gbɛ mɛ gbo. Hwenɛ́nu Yahaza Kpolú wɛ ée Yahaza hu Akaba. Akaba ví lɛ́ɛ ɖɔ mɔ ma nǔ ma nɔ te bɔ mí a mɔ, mɔ mí a hu Yahaza ján wɛ. Mǐ Wěmɛ lɛ́ɛ ɖíe ka yí wǎn nyɔ̌nu tlán e, surtout nɛ́ nyɔ̌nu yi jɔ vɛvlɛ́. Wɔn nya mǐ nɔ wɔn mǐɖée. Bó zé mɛɖé jó ná. Yahaza ma flɛ́n a? Akaba ví lɛ́ɛ, yě wá ɖó nyɔ̌nu vɛvɛ tɔngɔnɔ tɔngɔnɔ ɖokpó sɛ́ dó Yahaza. Ɖěe Yahaza dó mɔ nyɔ̌nu lě ɛ, é ma ɖɔ flín. É ma ɖɔ flín ajɔ xóxó, é ma flín nǔɖé jɔ wɛ. É yí jǒnɔ nyɔ̌nu tɔn, bó ɖó tɛnmɛ nɛ́. Yě ɖu gbɛ lɛ́ɛ bǐ. Nǔɖíe jɛ vǐví tɛnmɛ yi. Nyɔ̌nu jɛ xó kan se mɛ ɖaxó. Xó ɖiɛ jɛ xó ɖiɛ mɛ ɖɔ é ɖe nɛ́ ma. Un mɔ nǔɖé ɖo fí ɔ́, é yɔ é ɖe la nyí. É mɔ sɔ́sí awe. Wiwi ɖokpó, wěwé ɖokpó. É ɖɔ sɔ́sí wěwé lɔ étɛ́ é nɔ bló? É ɖɔ nɛ́ cyɔ ɖe ayǐ nɛ́ è zé sɔ́sí wěwé lɔ bó bló lě, cyɔ lɔ wá fɔ́n. É yége. É mɔ nyɔ̌nu sí bó jɛ xomɛ tɔn ɖɔ jí. Bí. É ɖɔ wiwi lɔ étɛ́ é nɔ bló? É ɖɔ nɛ́ ahwan gban bó ja nɔ dɔn nɛ́ mi zé wiwi lɔ bó mi lé mɛ bǐ é ná kú. Ó yége. É ma ɖɔ xó wá nyɔ̌nu lɔ a? Nǔ e wú é gán jɛ é bɛ́ bǐ bó ɖɔ wá nyɔ̌nu sí. Bó ɖɔ wá nyɔ̌nu. Nyɔ̌nu ɖɔ ɖi va mɛ, bó kɛ va nɛ́, bɔ é xo va káká bɔ tɔ́n jɛ tɔ́n mɛ. Tɔ́n ɖíe jɛ tɔ́n mɛ káká ná sún nɛ́ bɛ́ amlɔ. É mɔ ɖɔ nɔ te. É nɔ dlí ɖé dó nu. Yaxa é ma dlí ɖé dó amlɔ nu ǎ. Nyɔ̌nu ɖó é lɛ́ lɛ̌, é fɔ sɔ́sí awe lɔ lɛ́ɛ. Ó yége. Bó ɖu bléwún, bó hɔn yi. Bó dó mɔ amɛ yětɔn lɛ́ɛ. Bó dó mɔ amɛ yětɔn lɛ́ɛ. Agbo mɛ ɖokpó lɔ nyaga wɛ. Sá bó sá jɛ kpowun wɛ. Ée yi mɔ nɔví lɛ́ɛ gba, yě bló sɔ́sí ɖěvo, bó bló ɖó alɔ yětɔn jí, bɔ é ma ka ɖó pouvoir. Yě bló akpajlɛ́ tɔn. Yě bló akpajlɛ́ tɔn, bó bɛ́ hɛn ɖó fí ɖě. Bɛ́ ɖó fí ɖě nya dó, yě bɛ́ jɛ zɔn wɛ. Hloko ho. Akabaví lɛ́ɛ ma bɛ́ zǐngídi ɖɔ mɔ nya ɖe dó Yaxaya jí a? Yaxaya zé sɔ́sí, é zé wi, é mɛ. Fúyi. É ma wa gbé. Yége. Yaxaya é ɖɔ nɛ̌ mì ná bló nǔ gbɔn din? É ɖɔ avǐ lɛ́ɛ mɔ yě mi zé ní bɛ yɛ. É ɖɔ mi hɔn yi bɛ́. Bɔ é ɖe glaja, é ɖe glaja bɔ yě zǐngídi nu, yě so ɖe dó e, yě hwan nyi dó e. Yaxaya ma kínkán. É ma tɛ nyɔ́ ɖɔ nǔɖé dó dó mì. Flɛ́n wɛ yě wá yi zé hwan ɖiɖa wá sɔ́ ɛ. Bɔ Yaxaya ma hɔ ma. É kú ɖó te cóbó ma hɔ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ súnnu glegbɛnjɛ glaja. Glegbɛnjɛ glaja. Glegbɛnjɛ glaja. O glaja ɖíe mɛ ɖaxó jɛ e. É ma hɔ, mɔ̌ é ma ɖɔ myɔ nukún. É ɖe te mɔ̌. Akabaví lɛ́ɛ xɛsi jɛ yí yě hɔn. Yě ɖɔ étɛ́ ɖíe mɔ jó e dó. O kaba o zunglaví lɛ́ɛ, o hun ɖɔ zungla Yaxazaví lɛ́ɛ, yě wá dó mɔ tɔ́ yětɔn, bó ɖɔ mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ɖi hɔn din, mǐ ná bló, mǐ ná kplá tɔ́ mǐtɔn bó wá yi. Yě ɖó alɔ tɔ́ wú, tɔ́ ma kí. Mɛ ɖaxó ma kí za. É jɛ janmɛ, é ɖe te jagla. Ó yége. O gbɛtɔ́ gbɛtɛ e ka zé kɔli mɛ káká bó yi kpó e kpó ǎ. Yě wá gbɔ bó zé, yě wá zé hɛ̌n, bɔ é sɛ́n ta nɛ́. Bɔ è zé ta énɛ́ bó zé dó nǔ mɛ, bó xɛ Wɔ̌gbó, bó gbɔn Wɔ̌gbó ga. Yě yi lě jɛ afan mɛ. Hwlɛ̌nnu ahwan wá, bɔ yovó Foras é zɔn ahwan nukɔn. Mɛ bǐ se ɖíe. Yě ɖokpó lɛ́ɛ gbé ján ɖě yě hu mɛ ɖě bó ɖě kpo lɛ́ɛ ma ka hu yě lɛ́ɛ nɛ́. Yě hu yovó Foras. Wɛn ɖi ɖó afan mɛ sín kpókpó taflɛ́n. Nɛ́ yě bló tu ná lɔ bó ná byɔ́ pont yětɔn fí ɖé yě ɖó pont ɖó din jí. Xó énɛ́ ɖě ɖɔ mi ɖe mǐ ɖɔ mi ɖɔ nǔwiwa hwɛndo mɛ xó tɔn tɛ́ yi fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Bó yi yɛ ɖe fínɛ́ bó xlɛ́ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖě nyí Royal TV kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Voilà. Ée yě tlɔ́n flɛ́n, yě wá sɔ́ ali, bó wá jɛ afan mɛ. Yě jɛ afan mɛ, yě ylɔ́ fan mɛ sín xɔlú hwlɛ́n tɔn. Nyǐkɔ yětɔn é ná wěma mɛ ǎ. Yě ylɔ́ afan mɛ sín xɔlú ɖɔ mɔ ahwan ja. Yě ɖɔ ahwan ɖé gosín ami. Yě lɛ́ɛ din ɖíe ma ka nyɔ́ ahwan e. Mí ná zé nɔví mítɔn, Agɔsi Tonase. Mí ná zé bó ná yě, bɔ yě ná ɖe ali cyɔ wá mì. Ní ahwan ja, bɔ yě se ɖɔ ahwan ja, yě ná ɖó mɛ sɛ́ dó, bɔ yě ná ɖɔ wá mì. Mǐ ná zé nɔví mǐtɔn nyɔ̌nu sí ɖó fí ɔ́, bɔ vlavo e mɔ nɔ nyɔ́ ɛ, ní nǔ ja, nǔ ja bɔ. Yǎ mɔ tɛn wá xɔ ali wá mì. Ɖó ní è ma zɛ mi lɛ́ɛ wú, è ma mɔ mi. È ma mɔ mi. Donc ée zé Gɔsi Tonase ɖó afan mɛ. O mǐ lɛ́ɛ ɖíe tɔ́ lú ka mǐ e. Gɔsi Tonase ní amɔ mɛ xɔkɔn xɔkɔn nyɔ̌nu ɖé wɛ. Mɛ gbi ɖé wɛ. Lɛ́ɛ wɛ nyɔ́ ɖɔ wěmɛ tɔxɔlú lɛ́ɛ. Tɔxɔlú wɛ. Bé mɔ̌ ɖiɖɔ ma tɛ mɛ zozo. Tɔxɔlú wɛ mɛ ɖé nyí wěmɛ nyɔ bǐ. Mǐ kú e nɔ sɔ́ mǐ ján wɛ. A ɖó bɔ̌ wú, a ma ɖó wú e a sɔ́ we ján wɛ. Donc ée zé Agɔsi Tonase ɖó flɛ́n, afan mɛ lɛ́ɛ ná gbe yě bó ɖɔ yě ní ɖe dó. Yě ní ɖe dó nukɔn. Nǔɖé ná jɔ tlóló, mí ná sɛ́ wɛn dó yě. Mí ná ɖó gbe ayǐ. Yě jɛ afanví. Afanví xɔ é yi yě. Bɔ yě dɔ́ flɛ́n. Yě dɔ́ flɛ́n ɔ́, zungla, a nyí ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ gbɔn kókó yě nɔ nu hwlɛ́nnu. Yě hɔn nu káká bɔ tabá ɖě kpódó ma bɔ é ɖɔ mí ná dó tabá. Mí ná dó tabá o ní yɛ mɛ, kókó mɛ. Ɖě é zé kókó ɖ'ayǐ bó d'amlɔ. Kánflán, fanví xɔlú é zé kpɔtán bó kí dó. Ó yége. Kókó glɔ́ nɛ́. É ɖe kpɔtán bó kí dó kókó glɔ́. Mɛ lɛ́ɛ ma ɖɔ mɔ mí ná klɛn kókó tabá xó sɛ. Xɔ bá dó ɖěvo é jí. Bá dó ɖěvo é jí a? Torí a ma ɖi adɔ ná, é mlɔ́ yí myɔ. Taba xóxó lɛ́ɛ ké mɛ la ɖe sɛ, zɔnglá ɖe sɛ bó mɔ ɔtán. Flɛn xó ɖě kpo ma ɖɔ. Amɔ̌ un ka ɖɔ flɛn zɔngláglá nɔ sín wǎn dódó. É wá nɛ́. Un ɖo li é zé bó zé ki dó gbɔn mɛ bó zín, bó xɛ yi bó zín ga bɔ é yi gbɔn sá. Bɔ é ɖɔ zɔngláglá nɔ sín wǎn dódó. É ɖɔ zun ɖě glá wɛ nɔ sín wǎn dódó. Wɛ nɔ sín wǎn dódó. Mɛ fanvi é jɛ mi fanvi é jɛ nyǐkɔ lɔ ɖe. Yě ma tlɔ́n fanvi a? Yě tlɔ́n fanvi lo, nɛ̌ zɔnlin wá yi gbɔn? Ɔwɔ gbó lɔ wú ján yě ɖe gbingbɔn. Bó ɖe yi, yě yi káká bó wá jɛ ké. Ɖě yě jɛ ké. Yě mɔ ɖɔ mɔ axɔ́lú Ɔyɔ́ tɔn. É jló ná hu mɛ étɔn lɛ́ɛ bɔ yě jɛ gbě. Mɛ lɔ lɛ́ɛ wá yi dɔn cí Hwesíɔzun mɛ fí. Ée yě dɔn cí fí yɛ. Omɛ lɔ ɖě ɖɔ è ɖe nyǐkɔ étɔn, é ɖe nǔ mɛ ami. Un ka wɔn nyǐkɔ ɖé nyi hwɛ̌ kpó bɔ è ylɔ́ ɖɔ Kéxɔlú Agalɔn. Ée yě mɔ mɛ lɔ ó syɔ́ vodúnsi lɛ́ɛ dó Hwesíɔ sín gba mɛ. Sín gba mɛ. Kanflan. Mǎ ɖɔ ɖɔ xó nyanya ɖé dó yě wú. É yě wɛ ná yí mi. Yě wɛ ɖɔ tɛnmɛ ɖé fí. Mɛ ná ó zunglá é nyi gbe nǔ yɛ, nǔ yɛ agɔn yi hwan. É ɖɔ mì mɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe gba mɛ dě bɔ yě hɛn mì ɖó te. Agɔn yi hwan ɖɔ é ɖɔ nɛ́ mì ní wá bó wá yi sukú nɛ́ a? Wú wɛ zɔ́n bɔ agɔn mɛ lɛ́ɛ yě ma ɖó ná nɔ lǎ mi. Mǐ nɔví nɔví yɛ yi. É ɖɔ mì wá bó wá wá bó wá yi awakan mɛ nɛ́ a? Te wán jí. É ɖɔ nɛ́ nɔ dɔ̌n nɛ́ mì nya jlɛ́ nǔ xá yɛ kpó nɛ́ mì nya táfú bó wá yi ayǐgba ɖě gbɔn fí lɛ́ɛ. Ní é ɖɔ ní mì ó fun káká bɔ é wá gló mì, mì ná ylɔ́ ɛ. Yě fɔ vodúnsi yětɔn lɛ́ɛ bǐ zé bó dó gbɔn. Bó hu bǐ. Nɛ́ Kéxɔlú wá ɖɔ mɔ nɛ́ yě já ali. Ahwan xɔ ná mì ɔ́ ɖé bó wá bɛ́ ɖó plɛ́. Nɛ́ yě gbɔ, nɛ́ mì nya ná ayǐgba yě nɛ́ yě lɛ́ dó mì. Fínɛ́ yě wá zé dokɔ́ mɛ. Yě wá zé fí ɔ́. Fí ɖé fí ɔ́ dín yɛ. Káká yi. Nɛ̌ yɔ Hunlí. Agbodó. Fí ɖé CG2. Yě wá ná mì ká yi Agbodó gbɔn Gběfáyí, yě wá ná ayǐgba mǐ gbɔn flɛ́n káká yi dɔ̌n. Bó ɖɔ mi ní ɖe ayǐgba zán. Agɔnjɔ́ yi zɔ́n Dangbo. Bó yi ká yi Amazun nu gódó dɔ̌n bǐ. Eye mi sí a? Ée yí ɖó mɔ̌ ɖé yɛ. Yí ɔ́ hwenu. Ɖě jló ná yi ná agɔn é. Wɛ torí yě signé pacte ɖě ɖɔ ahwɛ Kéxɔlú Agalɔn gbɛ́ ɖɔ ma ná gle yě. Ma yi wá, ma yi wá jɛjɔ. Yě ɖɔ mì nya wo nǔ yɛ agɔn kpódó zɔnglá kpó ɖɔ mɔ mì ava yě mɛ bǐ. Mɔ fí ɖěvo yě zɔn. Ɖě nɔ lɛ́ jɔ gbɔn mɔ̌ káká bɔ yě ɖe adǎn sín ná mɛ nɔ zo wɛ. Étɛ́ wá ɖɔ è ɖe lɔ bó ɖɔ dokɔ́ mɛ? Tɔn ní é zɔn bɔ è ɖɔ dokɔ́ mɛ. Étɛ́ ɖɔ è ɖe? Ahwan ja. Yovo hwan ja. Bɔ yě ɖɔ amɛ ɖě yě wlé énɛ́ lɛ́ɛ, bó ɖɔ nɛ́ yě kun do bó lɛ́ dó. Ní a kpɔ́n ɖ'ayǐ, étɛ́ zɔ́n bɔ fí ɔ́ nyí dokɔ́ mɛ, do e kun bó lɛ́ dó. Fí ɖé axɔ́lú ɖe yɛ. Bɔ nɛ́ nyí bɔ è wá ɖó gǎ, kanhwan, fɛ́ca, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ bǐ, dó só, bɔ è ɖó afé, bɔ yě ki nǔ gbɔn bɔ ɖu ná gbɔn káká bó yi tɔ́n dozo bɔ é wá ɖɔ nǔ bó gba mɛ, yě ɖó bǐ sésé lɛ́ dó. Bɔ axɔ́lú kpódó ahwan yětɔn lɛ́ɛ kpó ɖe do lɔ cɛ́ncɛ́n dě. Voilà, bɔ yě ɖe cɛ́ncɛ́n ɖě yě ja. Bɔ a ma nyɔ́ bló kɛ́ɖɛ́, a sɔ́ nǔ kpo wɛ. Mɛ ɖé byɔ́ do mɛ hwlɛ́n lɛ́ɛ bǐ yɛ kú. Fí ɖé yě ɖɔ dokɔ́ mɛ fí ɔ́ anyi. Bɔ è ɖɔ dokɔ́ mɛ mi ɖe. Dokɔ́ mɛ mi ɖe. Fí ɖɔ dokɔ́ mɛ mi ɖe, ɖɔ dokɔ́ mɛ káká jɛ te din nɛ́. C'est ça. Ó mɛ ɖaxó Bienvenu, é ná cɛ ami Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛyí kpó. Ɖěe mǐ ɖɔ gbɔn ami nǔ ahwɛndo mɛ xó tɔn, nǔɖé nyí nǔ bó ma jɔ ɖe hwe mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ná nɔ dɔn sɛkpɔ́ mɛ e mɔ do ná lɛ́ɛ, bɔ è nǎ nɔ kpin tán yětɔn ná mi ɖe Royal TV jí. Ó ɖě mi yɔ́ gbɔn bó kɔ́ nɔ mǐtɔn tɛgbɛ tɔn ɖě kpó mǐ kpó nɔ nɔ nǔ wa é ɔ́ kɔn ɛ, mɛ ɖaxó Sekpé. Nɛ̌ a ka ɖe gbɔn ami? A ma ná zé gǔmaga lɔ yi jí, bɔ fádu ɖě wá ná kɛ nu dó ɖe té sín azǎn jí, bɔ mǐ ná mɔ, bó ná nyɔ́ ɖɔ lě kpódó lě kpó e zán gbɔn ɛ, mǐ lɛ́ɛ, mǐ ó jó atɛ lɔ dó wá we, bɔ mǐ ɖe tó jí bó ná kpɔ́n ɖě ná yi gbɔn ɛ. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi kúdó égbé sín azǎn jí, vendredi wɛ mǐ ɖe. Mi ɖi ɖě mi ó nyɔ́ ɖó ɖɔ vendredi lɛ́ɛ bǐ sésé mi nɔ wá nɔ kpɔ́ kpó mǐ kpó ɖo nǔwiwa afágbají tɔn kɔn. Sɛ́dó alɔmakɔn Léonard Sɔgba, un ɖɔ nǔ dó we ɖaxó, ɖɔ nǔ dó jǒnɔ dó we ɖě ayǐ égbé lɛ́ɛ, ɖɔ nǔ dó we ná mi ɖɔ Victor Sekpé, un ɖɔ nǔ dó mɛ bǐ sésé. Béninví súnnu, Béninví nyɔ̌nu, mi mɛ yí wǎn ná Royal TV bó nɔ kpɔ́n nǔwiwa afágbají lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi titewungbe ɖɔ afá lɔn mɛ ná nɔ kpɔ́ kpó mi kpó. Mɛ e ko kan fí lɛ́ɛ, mɛ e kpo kinkan lɛ́ɛ, mǐ nyí avɔ nú mi mɛ bǐ sésé ma. Dǐ sá bó kɔ́, gɔngɔn bó kɔ́, bó kɔ́ nɔ mɛ̌mɛ̌, bó kɔ́ nɔ avɔ alin lɛ́ɛ, mǐ xo mlá mɛ bǐ sésé. Égbé mǐ ná ɖɔ xó dó gběká wú, gběká. É ɖɔ xó ɖé axɔ́lú kpó gannyitɔ́ kpó ɖɔ é ɖɔ nɛ́ kpo jɛ gan go, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ná se gbe kákákáká. É ɖɔ xó ɖé axɔ́lú kpódó gannyitɔ́ kpó ɖɔ ɖe xɔ mɛ, nɛ́ kpo ɔ́ é jɛ gan wú, mɛ bǐ wɛ ná se gbe kákákáká. Wú wɛ é ɖó han ɖé bɔ è nɔ ɖɔ Gbeká. Afá wɛ ja wǔ lɛ́ gbé o Gbeká é. Lɔn mǐ ná ja xwe wú lɛ́ gbé o Gbeká, afá gbó ɖo wǔ ná lɛ́ nɛ́ o Gbeká, kpo jɛ gan go afá ná ɖu nǔ Gbeká, afá wɛ ɖo wǔ ná lɛ́ nɛ́ Gbeká, kpo jɛ gan go afá ná ɖu nǔ o Gbeká, afá wɛ ja wǔ lɛ́ gbé o Gbeká, lɔn mǐ ná ja xwe wú lɛ́ gbé o Gbeká, kpɔ́n afá gbó ɖo wǔ ná lɛ́ nɛ́ Gbeká. Ní a yi zunmɛ bó yi tɛ Gbeká, kpɔlí Gbeká, Gbeká. É ɖɔ ɖagbe wɛ, é ɖɔ xó ɖé axɔ́lú kpó gannyitɔ́ kpó ɖɔ ɖe xɔ mɛ, nɛ́ kpo jɛ gan wú, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ná se gbe kákákáká. Dú jɔ dú wɛ, bɔ nyɔ̌ná d'é mɛ, jɛ d'é mɛ, gan d'é mɛ. Amɔ̌ xwewú xwewú, mɛ e ɖó Gbeká yě ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ dó kpinkpɛn dó nɛ́. Yě ná nɔ dó kpinkpɛn dó nɛ́, má nyí mɔ̌ é ná nɔ fú ɖá kpɛɖé kpɛɖé, é ná nɔ fú ɖá kpɛɖé kpɛɖé. È ka ɖe kpinkpɛn dó do nɛ́ ɔ́, ɖagbe sín hɔn ná hun nɛ́. Lɛ̌gbá étɔn ɔ́, é ɖó nǔ e awunɔ lɛ́ɛ yě tunwun, nǔ e alɔ e jí è dó Gbekánɔ sín lɛ̌gbá gbɔn, bɔ nú Gbekánɔ ɖɔ xó ɖé ɖo xɔ mɛ, bɔ xó ɔ́ nyí secret xó, xó ɔ́ ma ná nɔ tɔ́n jɛ gbangba ǎ. È ná ɖɔ n'i. Gbekánɔ é ná nyí mɛɖé, é ná ɖu nǔ dó ká mɛ ǎ, é ka ná nu sin dó ká mɛ ǎ, ɖěe è nɔ bɛ́ fá mɛtɔn dó ká mɛ abǐ è nɔ tɛ fádu mɛtɔn dó ká wú ɔ́, Gbekánɔ é ná bló nǔ mɔ̌hun lɛ́ɛ ǎ. Gbekánɔ ná nyí mɛɖé, bó ná tɛ́nkpɔ́n lo ɖó yě mɛ e ɖe totaligbé dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí mɛɖé, bɔ cúkútú ɖěe è ɖɔ è nɔ nu cúkútú, a nyɔ́ ɖɔ káwún wɛ è nɔ nu ná ma. Gbekánɔ é ma ɖu nǔ dó ká mɛ, é ma ka sɔ́ nu sin dó ká mɛ. Ami vɔvɔ ɖuɖu é vɛ́ ɛ ǎ mɛ. Amɔ̌ é ka ná wlí bo ná, bó ná nɔ nyi su ná kpɛɖé kpɛɖé, é ka ɖo ami ɔ́ ná ɖu ɔ́, é ka wé ɔ́, kpɛɖé ná nyɔ́ ɖó vodún Xɛviɖoso kpódó vodún Dudúa kpó wɛ ɖɔ xó ɖe Gbeká jí. Hǒxo lɛ́ɛ, é ná nɔ wlí bo nú we, Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, é ná nɔ wlí bo nú hǒxo lɛ́ɛ hwɛhwɛ hwɛhwɛ. Yě byɔ́ nǔɖé ɔ́, é ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ ná ɖo Gbeká jí, bɔ kpinkpɛn ná tíin n'i. É ma nyí mɛɖé bó fó ya, é ma fó ya gba ó, kpinkpɛn ná mɔ tɛn tíin n'i ɖo Gbeká jí. Hwɛndo mɛ sín nǔ lɛ́ɛ ɔ́, é jó dó ǎ. Nú a yi zunmɛ bó yi tɛ kpɔlí Gbeká, ɖó mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ɖɔ ɖɔ que mì tɛ fá, nǔ ma nyɔ́ nú mì, mì wa lě nu, a ka tɛ fá, a ka wlí bo nú fá a? Yě tɛ fá ɔ́, xwewú xwewú yě nɔ klɔ́ fá wɛ, yě nɔ ná nǔɖuɖu lɛ̌gbá mɛtɔn wɛ, yě nɔ zé fá mɛtɔn dó amasin wɛ, é nɔ nyɔ́ nú mɛ wɛ. Gbekánɔ, afá étɔn nɔ xovɛ́ dín ǎ, lɛ̌gbá étɔn ka nɔ xovɛ́ dín ǎ. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, 61 66 93 43, wí jí wí mi nɔ kan nǔ hlan mǐɖée ɖe WhatsApp jí. 96 54 39 45, wú jí mi nɔ ylɔ́ mǐɖée bó nɔ kan xó ɖě nyí hudó mitɔn wɛ a? Éeǒ, un ba ɖɔ yě ní ɖɔ dǒlé nú mi, yě ní tún dǒlé mɛ nú mi ɖo Royal TV jí. Éeǒ, nǔ lě lě kpó lě kpó wɛ jǐnján mì. Numéro énɛ́ lɛ́ɛ jí mi nɔ ylɔ́ mǐɖée, Victor Sekpé. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě nɔ kpɔ́n mǐ zɔn togúdo lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě zɔn nɔ ylɔ́ mǐ, bó ɖó adɔgbó dó mǐ wú, bó mɔ ɖɔ nɔví mitɔn alo Bénin ví ma, bɔ mi ɖó adɔgbó dó mǐ wú bó nɔ ylɔ́ mǐ lɛ́ɛ, mi ɖɔ nǔ dó mi ɖaxó, bó ɖɔ afá lɔ̌n mɛ ná ná ɖi ce, bɔ nǔ ɖě nyí hudó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ dɔn, mi ma ná ba kpo. Nǔ ɖě nyí hudó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ dɔn, mi nɔ ylɔ́ mǐ, bó nɔ kanbyɔ́ mǐ, lɔ̌n mì ná jɛ dú. Nɛ́ mǐ xo mɛxó lɛ́ɛ sín gbe, hɔnnɔgán acɛjí lɛ́ɛ sín gbe, ɖagbe sín hɔn ná hun dó mi jí, akwɛ́ sín hɔn ná hun dó mi jí, jɛ̌ sín hɔn ná hun dó mi jí, gan sín hɔn ná hun dó mi jí, dɔkun mavɔ sín hɔn ná hun dó mi jí. Lɛ fá, wlí bo ná fá, fá ɔ́ nǔjɔnǔ wɛ. Yovó ɖɔ c'est une science. Nǔ wɛ, é ma ko gblé zɔn mɛxó lɛ́ɛ hwenu. É ka ná sɔ́ gblé káká jɛ din ǎ. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. 61 66 93 43, a ylɔ́ mǐ d'é jí. 96 54 39 45. A ylɔ́ mǐ d'é jí, togúdo a ɖe a, Bénin tomɛ a ɖe a, mǐ ná to kpó yi kpó gbekpígbekpí mɛ, bɔ nǔ e nyí afá ɔ́, a nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú ganjí. Bénin ví súnnu, Bénin ví nyɔ̌nu, Royal TV Bénin sín xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, azɔ̌nwatɔ́ xwé ɔ́ gbe dɔn, fá lɔ̌n mì ná ná cɔ́ yě. Ɖó ayǐtɔ́ xwé ɔ́ dɔn Gérard Kɔtɛ́n ɔ́, ɖagbe ná tíin nɛ́. Sɛ́ dó alɔmlɔkun. Un zé vǎn towe jó nú we. Mɛɖaxó Victor Sekpé, ná cɛ ná we. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn wɛ ɖe nukɔn yiyi ɖo gblɛ́gblɛ́ mɔ̌, mǐ ɖe gbe dó ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Jǒnɔ ce ɖě nyí yɛ ɖi kpó é kpo ján égbɛ kpó ɖe atɛ lɔ jí fí. Mɛɖaxó, bɔ mi ɖɔ nǔɖé zɔ́n káká bɔ è ɖɔ dokɔ́ mɛ do e kun lɛ́ dó fí ɔ́ bó ɖó gǎ lɛ́ dó, bɔ ní ɖɔ kɛntɔ́ ná byɔ́ fí ján wɛ kɛ́ɖɛ́, é ná sɔ́ gǎ ján wɛ. Dandan. Yě ɖó afé lɛ́ dó bǐ kpátákpátá mɛ e jɛ mɛ é ma nyí fífá tɛn. Dokɔ́ mɛ, mɛ̌ nyí mɛ nukɔn nukɔntɔn ɖě tun kpátín ɖé to yɔ mɛ? Hweɖěnu Zungla wá ɔ́, é wá jó alǐnnyánú ɖě è nɔ ɖu axɔ́lú ná lɛ́ɛ dó, bɔ é wá ylɔ́ vǐ lɛ́ɛ kplé bó ɖɔ mɔ, Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ avɔ lɛ́ɛ wá, má nyí mɔ̌ axɔ́súɖuɖu é gló. Hwe tɔn wɛ ayǐ gbegbe bɛ́ wá. Ɖěe hwe tɔn wá, énɛ́ lɔn yi aji ɖe ba mɛ zun nɔ bó xo zungla xwe te, bó yi kɔ́glɔ́ bó bú. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ɖe axɔ́lú wá ɖu tɔ́ mǐtɔn mlɔ nɔ gbɛ nɛ́. Axɔ́lú mlɔ ɖó tɔ́. Xɔlú sín tɔ́ mlɔ nɔ gbɛ. Xɔlú mlɔ ɖó tɔ́. Nǔ e zɔ́n nɛ́ hwe tɔn bó yi, é zé é bló hwe tɔn ɖó bǐ bó bló é ɖó axɔ́lú bó ɖó é axɔ́lú bó ka lɔn yi jǐ bó xwe te. Ɖě é xwe te bó yi kɔ́glɔ́, asánlin wɛ tɔn. Bɛ fínɛ́ wɛ hansinɔ pépé ji han bó ɖɔ agbete ɖe zun mɛ. É ɖɔ zungla ɖe zun mɛ. Mɛ ɖěvo ɖě mlɔ yi zun nɛ́ mɛ o, gbete ɖe zun mɛ. Bɛ mɛ la nyɔ nǔkplɔ́nmɛtɔ́, mi ɖe azɔ̌ wa ɖe wěxɔmɛ káká nú a jɛ gan lɛ́ɛ mi nɔ byɔ́ han mɛ. Ma sísɛ́ mi dó han li jí tlóló din. Donc hwe tɔn hwɛ ɖu. Hwe tɔn nyí axɔ́lú. Ɖě hwe tɔn ɖu axɔ́lú. Ayiwu wá bɔ ɖ'é wú. Ayiwu wá bɔ ɖ'é wú. Axɔ́lú ayiwu wá bɔ ɖ'é wú. Ɖě ayiwu ɖu, ajinyɔ́ bɔ ɖ'é wú. Ajinyɔ́ wá bɔ ɖ'é wú. Ajinyɔ́ jɔ ma bló tán susu ɖé. Donc wínɛ́ totin wá ɖu gbɔn gǔdo din nɛ́. Totin wá ɖu. Bó ka kúkú ɖe 1928. Ɖěe xó lɔ lɛ́ɛ yi gbɔn ɛ. Ɖěe axɔ́lú xó é nyí gbɔn nɛ́. Yi gbɔn ɖe fí nɛ́. O mi lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ nukɔn nukɔntɔn ɖě jɛ Dangbo sín to mɛ bɔ nɛ́ è nǎ ɖɔ Dangbo xó e ma zɔ ɖɔ bó ɖe dokɔ́ mɛ kpo. O gbɛtɔ́ ɖě wá kpo bó wá gbɔn agě wá jí xu wá jí bɔ fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ wá ɖe Dangbo te din, nɛ̌ yě lɛ́ɛ wá wá gbɔn? Mi ján ji vǐ bó má gbɔn dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ a, kabí jǒnɔ wɛ bɔ mi wá ná tɛn yě ɖo dɔ̌n ɖé lɛ́ɛ? Oo, nɔví mǐtɔn ɖaxó Agɔ̌nyihwan. Un ko ɖɔ mi ɖ'ayǐ ɖɔ ɖěe zungla gbɔn do wɛ Agɔ̌nyihwan wɛ gbɔn aga. É gbɔn aga. Hweɖénu kɛ́xɔ́lú aga ɔ́, yě posé dictature nɛ́ ɖɔ mɔ̌, nɛ́ ma bló mì ahu yě. Flɛ́n kplán Agɔ̌nyihwan bó ɖɔ mì yi dó ayǐgbá ya ɛ. Hweɖénu xó ɖɔ ní hɔn mǐtɔn akpálo, é nɔ tlɔ́n fí mlɔ ɖiga yi xɔ kɔn dɔ̌n. Hɔn lɔ gbɛ́ mɔ gbɛtɔ́ lě wlú nyɛ wlú mì. Mɔ zɔ mi kéwún. Ɔ́, zungla kpódó nya Agɔ̌nyihwan kpó wɛ ɖó bǒ ɖě é nɔ wlé dan ɛ. Tó yě ɖó pouvoir ɖě nɔ hɛn dan ɖó te. Yě tɔ́ nú ɖě sí lɛ́ɛ. A, yě ɖó acɛ. Ée yě dan lɔ ɖe kɛ́xɔ́lú aganví lɛ́ɛ mi, é mi mi, é mi mi, é ma gbɔdo. Kɛ́xɔ́lú ɖi xɛsi. É ɖɔ nɛ́ ma jó ayǐgbá dó, ma jó tɛnmɛ dó nya ɔ́ lɛ́ɛ a. Xó ɔ́ dan nya mi vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ. Dan ná vɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Fínɛ́ ɖe obligé bó wá ylɔ́ Agɔ̌nyihwan bó ɖɔ mɛ ɖaxó, ɖě mì ná ayǐgbá zungla gbɔn dě din, hɔ dɔn mì ná wo gbɔn dɔn. Oo, nɛ́ mǐ ná ɖɔ din, Agɔ̌nyihwan ma ji vǐ susu. Nɛ́ vǐ susu e ji ɖe mǐ nɔ wɛn, ayǐgbá hwe dó yě din. Mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖó vǐ, torí ayǐgbá yě yi gbɔn lě ɔ́ káká yi axɔ́zin. O mi lɛ́ɛ mi wá ɖó vǐ nǔ gan wɛ ma ɖó ma nyɔ́ ɖɔ nyɔ̌nu sín vɛ wú zín. 51, 51 mɛ ɖaxó mǐtɔn lɛ́ɛ da. Agɔ̌nyihwan dó ɖě é ɖɔ akéxɔ́lú aga ɔ́ ɖɔ wǎ ma fí ɖě ayi jɛ nǔ ɖe ɖiɔ ɖó wɛ a ɖɔ mɔ̌ agɔ̌n ɖɔ nɛ́. Zunglanɔví kpakpa wɛ ma, zunglanɔví ɖaxó wɛ ma. Ma nyí mɛ Dangbo bo nyí nǔ yɛ bó ɖe yě ɖe klán ɖó vɔ ɖe kpé ma nyí mɛ klánkplán mǐtɔn ma. Mǐ nɔví nɔví ɖóɖó wɛ. Taví ɖéví, taví ɖéví. Tɔ́ ɖokpó có do kan ɖokpó lɛ́ɛ. Agɔ̌nyihwan taví ce, taví baba ce wɛ gá. Có do kan ɖokpó lɛ́ɛ. Ɖokpó e dó bó ji yě. Bó ji yě mɛ awe lɛ́ɛ. Ya sa ji yě. Donc hweɖénu Agɔ̌nyihwan ylɔ́ kɛ́xɔ́lú aga ɖɔ nɛ́ bó wá yi ná tɛnmɛ mǐtɔn mì. Yě jɛ dɔn dan lɔ jlɔ́ kpé. Alɔkɛ́ ɖiɖa ɖokpó nya Agɔ̌nyihwan zé. É dlɛ́n dó e. É dlɛ́n dó e kpowun wɛ dan lɔ é xásá bó já wi ɖe. É bɛ́ kɔn dó sáki mɛ bó ɖɔ nǔɖuɖu. Dan ɖě nɔ ɖe o. É já bǐ, alɔkɛ́ é dlɛ́n dó e bɔ é kú bó já wi ɖe. Bɔ é bɛ́ kɔn dó sáki mɛ bó yi ɖa. Bó ɖɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ ní zé. Yě zé ɖě bó bló atín ná, bó zé ɖě bó ɖa, bɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ ɖu. O mɛ ɖaxó nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gán ɖaxó, ná kanbyɔ́ mi ɖɔ xúxló ɖě mɛxó lɛ́ɛ zán bɔ alɔkɛ́ ɖiɖa kpowun já dan bó bló énɛ́ lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě nyí vǐvú vitikli lɛ́ɛ kpɛɖé ka kpo ɖe nǔsɛ́ ɖó tɛn fí ɖé a? Voilà. Hweɖénu nɔví baba baba ancêtre mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ fí yɛ. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ. Yě ma dó vǐ wěxɔmɛ. Esclave ɖe dě, mɛɖé ɖe dě, mɛɖé wa ka bɔ è ɖe ná hu bɔ é hɔn wá ɖe dě, bɔ è gle lɛ nǔɖuɖu gle mɛ, nǔɖuɖu nǔ bǐ faa. Nǔ ma hwe dó mɛ. É lɛ́ jɛ mì azé vǐ mǐtɔn dó wěxɔmɛ wá ná. Bɔ yovó ná kplá yi ahwan bɔ yě ná kplá bɔ yi nɔ lékégbó mɛ ɖe. Amérique yɛ yi. Nǔɖé zɔ́n wɛ ma dó vǐ wěxɔmɛ nɛ́. Nǔɖé zán mǐ bɔ mǐ nyí gǒdónú ɖé té yɛ é win nɛ́. Gǒdónú mi nyí din a? Gǒdónú gɔdɔn nyí mǐ ɖé ma. É ma nyí mɔ̌. Royal TV ɖɔ mi ɔ́ wɛ mɔ̌ ɖɔ din ma. Nǔɖé wútu un ɖɔ mǐ nyí gǒdónú wɛ. Politique din, yě mɔ ko nɔ flín mǐ lɛ́ɛ nɛ́. Nǔ e nyí axɔ́lú nú mǐ lɛ́ɛ sí é ɖe Dangbo. Mɛ e axɔ́lú ɖu lɛ́ɛ ɖě ma ɖó nɛ́. Gɛdɛ ɖě è nɔ dó mɛ esclave ɖ'ayǐ yɛ, mǐ lɛ́ sí ɖawo étɔn ɖe ma. Acású tɛnmɛ tɛnmɛ, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ axɔ́lú tɔn bǐ ɖe mǐ sí ma. Mɛ ɖě ka axɔ́lú ɖu din lɛ́ɛ, nɛ̌ mɔ̌ wɛ ɖe tɔn bɔ mǐ mɔ gbɔn? O mɛ ɖě axɔ́lú ɖu din lɛ́ɛ, Mawu jɛ akpa énɛ́ xwé. Dokɔ́mɛ lɔ sín otan wɛ nyí tan ɖě hɛn mǐ bɔ mǐ wá ba jǒnɔ mi ɖe sín azǎn jí yɛ. É ná cí ami ná mɔjɛmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ná mǐ mi ɖe lɛ́ɛ. Mi ɖɔ ɖɔ mɛ ɖě nyí axɔ́lú godógodó tɔn wɛ, ɖɔ zún hweɖénu ɖokpó é fɔ́n azinkpo lɔ, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn din? Voilà. Énɛ́ jɔ byɔ́ wěma, é byɔ́ wěma hunhun wɛ. Ɛ ma ma wěma hunhun nɛ. Ɖó mɔ ɖɔ yě klɛ́ klɛ́. Ɛ o ngbɛ. Ɖěe Totín fɔ́n. Hweɖénu Totín ɖu axɔ́lú wɛ. Wɔ ɖu axɔ́lú bó ɖɔ ɖu chef canton. É ɖɔ ɖu yovogán d'é jí. Voilà. Wɔ nyí chef canton titan Dangbo tɔn. Na axɔ́lú Totín lɔ nɛ. Voilà. Hweɖénu é ɖu chef canton lɔ bó wá kú. Xɔ́lú kɔn kú wá yi za. Gouverneur wá, xɔ́lú yi za. Gouverneur wá. Hweɖénu gouverneur wá ɛ, é ma ka jló ná se axɔ́lú xó ɖě kpékpé. É mɔ yovogán wá. Yovogán wá, yovo ɖɔ mɔ ma ɖɔ ɖe axɔ́lú xó ɖě á se. Mi a ɖɔ mɔ mɛ ɖé gbɛjí gbǎkún azɔ̌. Taví jɛ ɖě ɖó ná ɖu awo jɛ Totín gódó wɛ. Ń ná nyí Faɖɔnǔgbó nɛ. Faɖɔnǔgbó kpó Kpɔsú kpó, yě wɛ ba hwe lɔ nɔ. Yě zé Fá yi jǐ bɔ Fá jɛ kɔ́ bó ɖɔ xó nǔgbó. O hweɖénu xó ɖɔ ɖe ma nya Fá zé jɔ nǔ jí lɔ ɖó hwɛ̌. Mɛ e ɖo akpálílá bɔ yě zé gbɛtɔ́ 40 nyi te ya ɖɔ gbídí yě bó wá yi. Mɛ e nɔ gbídí gbɔn akódo kú ya xo e, ya xo e bó hu ya wa sɛn dǎn wa ya yi xú yi cóbɔ é ma kpa, ya so ɖe dó cóbɔ é ma yi. Mɛ e syɛ́n. Mɛ ɖé syɛ́n. Glegbenu nɛ. Wɛ nɔ ɖu. Hwlɛ́n nǔ ɖé ka ɖɔ wɛ ɖe din Kpɔsú é bló mɛ gli. Faɖɔnǔgbó ka bló gbɛtɔ́ janjan. A mɔ fún kɛ́ɖɛ́ yě dɔn ɖi gán. Né ɖɔ xó fí ni a se mission. Donc hweɖénu xó lɔ wá. Kpɔsú ɖɔ mì nya ɖu. Torí wɛ nyí vǐ titan xɔ́lú Totín tɔn. Faɖɔnǔgbó ɖɔ mì nya ɖu. Ée yě hwlɛ́n agban káká. Mɛ mɛ ɖě tán wú yě nɔ zé ná nu a. É ɖo atín ɖě jí lɔ wú ɔ́ jlɛ́ to. Yě gbɔ bó zé Faɖɔnǔgbó ná ɖó tɛn Totín tɔn mɛ. Totín tɛn mɛ. Xɔ́lú ka wá bó wá kan se ɖɔ mɔ. É ná ɖu chef canton gan é ná ɖu Totín bɔ mì ná hu i. Gbɛtɛ́ é ná bɛ́. O yovo sín o gǎn wá bó wá kan se. Bó ɖɔ é ɖɔ mɔ, axɔ́lú wá ɖu é ɖe ka nyí é ná ɖu chef canton bó wá sɛn mì. É má nyí mɔ̌ mì ná hu i. Fí ɖé Faɖɔnǔgbó xɛsi ɖi. Mais yovógbedótɔ́ lɛ́ɛ mi ɖɔ la raison du plus fort. La raison du plus fort est la meilleure. Fí ɖé Faɖɔnǔgbó ɖɔ ɖɔ mɔ. Ah, chef canton wɛ. É ɖɔ canton kpé. Owí ján mì ná gbɔ bó yi. Bó wá to ɖó yovo lɛ́ɛ yódo. Fí ɖé axɔ́lú ɖuɖu mǐtɔn. É jɛ. É jɛ yiyɛ ɖé jí. É jɛ yiyɛ ɖé káká jɛ te. É jɛ yiyɛ ɖé jí káká jɛ te. O mɛ ɖaxó e ná cɛ ná mi Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó oyɛ́yí kpó ɖě mi ɖɔ gbɔn mi. Nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi yɔ́ ɖɔ anɔ e dó sí nɔ. É nɔ wá jínjɔ́n ayǐ bɔ ɖěe è ná bló gbɔn bɔ xwé ɖokpó ɖokpó gbe ná fá, hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ ná fá, xɔsá ná fá, anɔ élɔ́ nɔ kɛ nu d'é wú. Dó sí nɔ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi atɛ lɔ, é jɛ mi sí. Mɛ ce Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́, un ɖɔ nǔ dó mi, mi kúdó hwej'ayǐ ɔ́. Ɖiɖée mi yí wǎn gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Royal TV bɔ mi nɔ kpɔ́n ján wɛ hwe lɛ́ɛ bǐ nu. Nǔɖé nyí nǔjɔnǔ, nǔɖé nyí sɔxwí lɛ́ɛ wɛ nyí nǔɖé mǐ ná nɔ ɖɔ xó étɔn wá mi bɔ mi ná nɔ kpɔ́n wɛ. Ná ɖɔ wá mɛ ɖaxó Léonard Sɔgba ɖɔ bé ní sɛ nǔ xwé bó jlá akpá nú étɔn ɖ'ayǐ ɖó adokɔn wá yi mǐ ɖe ganjí bó wá ɖa děnúsúnnú mǐtɔn énɛ́ lɔ. A nyɔ́ ɖɔ wěmɛ yí gbá jí mǐ lɛ́ɛ ɖe bɔ gbǎvínǔkpɛ́nnɔ énɛ́ lɔ é ɖe wěmɛ sín acɛkpikpa lɔ mɛ dě ɔ́, mǐ ɖó ná yi gle mɛ, mǐ ná yi ba dě mǐtɔn kpɔ́n. Ɖěe hi ɔ́ nyí nyɔ̌nusi, a nyɔ́ ɖɔ ɖɔ bé děnúsúnnú énɛ́ ɖě ɖɔ è ɖe bó ɖɔ dě xó wɛ. Nǔɖuɖu ɖé wɛ nyí, nǔsúnnú ɖé wɛ nyí bɔ nǔnyɔ́kún é d'é mɛ, nǔɖé yovó ylɔ́ ɖɔ vitamine énɛ́ lɔ é d'é mɛ bɔ ní ɖɔ a ɖe ɖiɖa vǐ kpódó asú kpó ɖe xwé gbe bɔ mi ɖe ɖuɖu ján, a nyɔ́ ɖɔ hwɛndo towe é ná fá bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná ɖe jijɔ ɖe xwé lɛ́ɛ bǐ nu. Ní ɖɔ a ka ɖe děnúsúnnú énɛ́ a ɖa, nɛ̌ a ná bló gbɔn bɔ a ná ɖa bɔ gbɛtɔ́ ná ɖu bɔ é ná yi kɔ bɔ yě ná xú ɖɛ̌? Ná ɖɔ wá we kpowun ɖɔ bé ɖě a ba dě towe bó wá ɛ, a ná jɛ dě énɛ́ jí, a ná mɔ ɖɔ é nɔ ɖó awɔnnu yuu ɖé, a ná wɛn awɔnnu énɛ́ lɔ lɛ́ɛ, a ná wɛn sɛ, bó ná jɛ dě lɔ jí bó klɔ́ ɛ. Ɖě a klɔ́ ɛ, a ná bɛ́ nǔ towe ɖó ado jí bó yí sin ɖ'é jí, bɔ é ná bí ganjí, bó ná bí, é má nyí ɖɔ é ná bí xlá ɖé ǎ, é ná bí ganjí, bɔ ní a wá kɔn ɖó to mɛ lě bó só, hwi ɔ́ zún ná mɔ ɖɔ awo, nǔɖé ɖe fí din, nǔɖuɖu jɔ nǔɖuɖu wɛ. Ɖě a só é fó lobo é mɛ lo, a ná bɛ́ sɔ́n to lɔ mɛ bó wú to towe, bó wú to nusú lɔ bǐ bó zé ɖ'ayǐ, bó ná yí sin ɖ'é jí. Ní ɖɔ a ma yá wǔ bó ná kúsú ján, a ná ɖó sin vǔ ɖé ado jí hwɛ̌, bɔ wú ɔ́ ná gblɔ́ bɔ a ná yí d'é jí, bó ná yí alɔ d'é mɛ ganjí bó kúsú i, bó ná zé nǔ ɖé e nɔ sɔn nǔ ɛ, bɔ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ passoire énɛ́, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ aja, bɔ mǐ nɔ sɔn nǔ ná, a nǎ zé, bó ná zé dó zɛ̌n nu, bó ná sɔn nǔsúnnú towe, děsin lɔ a nǎ sɔn d'é mɛ, ɖě. A sɔ vɔ́ kúsú ɖó ɖě jló we ɖɔ ní kpɛn ɖó wú sín nǔ a nǎ ɖa ɖó. A sɔ vɔ́ kúsú ɖěvo gɔ́ bó ná sɔn ɛ. Ɖě a sɔn ɛ lɔ lo, a nǎ jó e dó fínɛ́ cɛ́jú jɔ ɖokpó ɖokpó 5 bɔ é ná hwíhwɛ́ bǐ, bɔ gbigbɔ e dɔn ná jɛ ayǐ, bó ná vɔ́ wá gɔ ɛ sɔn ɖó nǔ ɖěvo mɛ. Awetɔ́. Zɛ̌n atɔntɔ́ lɔ jɔ din é ná yi ado jí bɔ a wá gɔ ɛ sɔn d'é mɛ atɔntɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ nǔ yu ɖé lɛ́ɛ ná ɖe to ná, énɛ́ lɛ́ɛ jɔ ma nyí nǔɖé e nɔ ɖu. Ɖě a zé děsin towe ɖó ado jí bɔ é wó ɖe bǐbí lo. Timáti mɔ nɔ yi děnúsúnnú mɛ, takín, ayoma, lɛ̌nkún, dotɛ́, áyo. Nǔɖé e nyí nǔ bɔ è nɔ ɖa děnúsúnnú ná lɛ́ɛ nɛ́. Wú lɔ jí wɛ a nǎ jɛ bó ná li nǔ towe ganjí. Bɔ děsin towe ná wó ɖe ado jí bó ɖe bǐbí bó ɖe sísó. Ɖě a li nǔɖanú towe lɛ́ɛ, a nǎ wa dɛ̌dɛ̌ bó kɔn ɛ d'é mɛ. Dégɔn a nɔ ɖu a? Kabǐ kíbu lɔ hwi ɔ́ yí wǎn ná bó nɔ ɖu, ma nyɔ́ ɖě a nɔ ɖu d'é mɛ. Amɔ̌ hweví ɖě yi děnúsúnnú mɛ bɔ è ɖa bó ɖu bɔ é víví bó yi kɔ lɔ, a nǎ mɔ cɛ́kɛ́ mǐtɔn hihi énɛ́, a nǎ mɔ wɛ̌ mǐtɔn hihi énɛ́, a nǎ mɔ tɔmɛ hweví mǐtɔn lɛ́ɛ. Ní a ka vɔ́ wá yi mɔ kpokú ɖě è hi bɔ é xú ganjí bó nyɔ́ ján wɛ, hweví hihi wɛ yi děnúsúnnú mɛ kpowun, bɔ è ɖu bɔ é nyɔ́. Ɖě a kɔn nǔɖanú towe lɛ́ɛ d'é mɛ lo, a nǎ wlí awǎ hweví towe bó kɔn ɛ d'é mɛ. Ɖě a kɔn hweví towe d'é mɛ, é ɖe bǐbí, a nǎ kpɔ́n jɛ, a nǎ kpɔ́n takín, bé nǔhwɛ́nkún lɔ é ka tɔ́n d'é mɛ a, kpinkpɛn lɔ nɛ̌ é ka ɖe ɖe fí din, a nǎ kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bó ná sú nǔ dó é bɔ é ná bí ɖó yɛ̌yi jí. Hweɖénu é ɖe bǐbí é, a wó ba ayoma towe mɔ̌yo énɛ́ lɔ, a wó ba kpɔ́n bó já ɛ ɖó kɛ́n ɖokpó, bó mɔ takín towe aglo lɔ, bó ɖe awɔntín mɛ awɔzú ɖó fínɛ́. Ɖě a mɔ ɖɔ é bí bɔ ɖě ɖe fí din, lǐnlɔ́n étɔn ma wó kpo wú cɛ́jú 3 ɖé. Nɔví, a nǎ wa dɛ̌dɛ̌ bó nyi alɔ dó nǔ nɛ́ lɛ́ɛ. Ɖě a wlé awu yětɔn ɖó fínɛ́ ɖ'ayǐ bó kɔn ɛ d'é mɛ. Ɖě a kɔn ɛ d'é mɛ, a nǎ gɔ nǔ cyɔ́n dó é xwíí, bɔ é ná bí cɛ́jú 3 lɔ. A nǎ mɔ ɖɔ wǎn lɔ é ná vɔ́ ɖyɔ́. Ɖě é bí cɛ́jú 3 lɔ lě, a nǎ lɔn ɛ. A lɔn ɛ ɖ'ayǐ, děnúsúnnú wá xwé ján nɛ́. Ní é ka jló bɔ a vɔ́ ba ɖɔ ní ylé nǔvú ɖé ján wɛ, alomagbó ɖé, a ba bó nyɔ́ d'é mɛ vlavo. Děnúsúnnú énɛ́, yě nɔ ɖu kpó ama nɛ́ wú kpó, yě nɔ ɖu kpó feví kpó. Ní é jló mɛ e nɔ yí mǎ ɖé kpékpé, bó vɔ́ nɔ ɖa ná, bɔ é nɔ wlé yɛ̌yi ganjí. Nǔɖé ma ka gló ɖuɖu, è mɔ lɛ̌si è ɖe ɖuɖu, è mɔ wɔ̌ è ɖe yiyi, gi ma gbɛ́ dó e, baɔzú, é kpɛn agǔ, nǔɖuɖu ɖé kpékpé ma gló e. Bé mɛ ɔ́ lɛ́ɛ, ní ɖɔ mi ɖa bɔ é nyɔ́ bó nyɔ́ mitɔn ján wɛ, mi bó flín ɖi kpódó Léonard Asɔgwa kpó. Bé un ɖɔ nǔ dó mi mɛ ɖě yí wǎn Royal TV Bénin, bó nɔ ɖótó wɛ ɖě ján mǐ ná nɔ bló gbɔn ɖíe. Azǎn kpé, azǎn ma fɛ, é ná cɛ ya ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Anɔ e dó sí nɔ, é ná cɛ ná mi Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mɛ ɖaxó bɔ mǐ ɖe dokɔ́mɛ sín xó ɖɔ, xó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě dó sí nɔ ka ɖɔ ɖi kplɔ́n gbɛmɛ tɔn ɖě e zán gbɔn ɖi xɔsá tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú wɛ, étɛ́ mi lɛ́ɛ mi mɔ d'é wú? Kplɔ́n gbɛmɛ tɔn ná ɖe mǐ lɛ́ɛ yi ɖe axɔ́lú sín xwé yɛ. Mi nyɔ́ ɖɔ axɔ́lú asi susu e nɔ da ma. Nǎ dó kpé asi yɛ lɛ́ɛ wú, bó ná cyɔ́. Wɛ zɔ́n bɔ é ɖó adǎnzo. É yé mi sí a? Adǎnzo lɔ nɛ́ ɖe hɔnto nɛ́. Donc atín d'é wú ɖ'ayǐ. Nǔ e dó e ɖe atín zɛ ayǐgbá tata lɔ vodún wɛ. Ní a dó afɔ gbé, a mɔ nǔ akpɛja kpɛja we. A ɖa a sunzɛn towe kɔn lě, bó ná ɖiɖa, bó ná mɔ dangbé. Bɔ a lǐ lɛ́ kpé gbɔn zɛ̌nmɛ ya wú bɔ é ma sɔ́ nyí sun ɖě ɖa ɖe yɛ. A nǎ mɔ ɖɔ yɛhwe byɔ́ zɛ̌nmɛ. A ɖɔ mɔ zǎnwán, bɔ zǎnwán ɖó tɔn, bɔ xɔ afɔ tɔn sun ɖě ɖa ɖe yɛ mɔ zǎnwán. É ka kpo mɔ̌ káká. A ɖɔ mɔ xlí é gbɛ́ kpo mɔ̌. Káká jɛ te. Ɖě mi ɖe fí din nɛ́ a dó afɔ gbé bɔ a dó afɔ gbé nǔgbó dódó gbé a sú wɛ ɔ́ mɛ. Afɔ tata wú yě ná gba we jɛ ayǐ bó kú. Mɛ ɖaxó, ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ ɖě nyí totínví lɛ́ɛ vlavo ní ɖɔ è nǎ mlá mi. Te din nɛ̌ mɔ̌ è nɔ mlá mi? Nɛ́ è ɖe ná mlá mǐ, zungla jí mǐ nɔ yi. Nɔ kú hɔnví nɔ ce nɔ. Òkú. Zunglaví. Òkú. Zungla nɔ zín wan dó do. Òkú o. Agbo wa kú nú ma kú. Òkú. É wa kú nú bɔ gbɛ cyɔ́. Oh, mɛ ɖaxó to ɖě. Non, ma kpo ɖo flɛn. É ná cí ami ɖó. Ya é ɖɔ xó mɛ é sukpɔ́. Ní gbɛ. Lɔ bǐ sésé é yi 21. É yi 21. Ní mǐ ná mlɔ́ ayǐ, mǐ ná yi 21. O ganmɛ zɔ́n wa mǐ ɖe, ní mǐ gbɛ́ d'é wú bó mlá bǐ kɛ́ɖɛ́, o ganmɛ lɔ é ná su. É ná hwedó mǐ ɖe nukɔn mɛ. C'est ça. Ní mǐ tlɔ́n akpá énɛ́ xwé, ní è byɔ́ xwé mitɔn gbe din. Nǔ ɖě jɔ wá yi lɛ́ɛ nɛ́ bɔ è ɖɔ án, ní ma ɖu kan tɔn din bó nɔ yovó hwan mɛ ǎ, bɔ un gbɛ́ d'é wú bó ná ɖu axɔ́lú, yovó sín ahwan ná gbá mi zɔn fí. Tito tɛ́ lɛ́ɛ ɖó mi ɖe ɖe té din bɔ nukɔn yiyi ná tíin ná hwɛndo mɔ̌hunkɔtɔn? Voilà. Axɔ́lú ɖuɖu lɔ nɔ te dó canton lɔ hwenu wɛ. Tɔ́ ce lɛ́ɛ, yě fɔ́n bó yi kplé, bó ná ɖu ká bɔ yě ɖɔ ɖɔ mɔ̌ tɔ́ ce wɛ ɖě ná ɖu ɖe hwelɔ́nu. Nɛ́ Awondo nɛ́ Akanzɛ Gérard ni, tɔ́ ce nɔ wá xwé yětɔn gbe hwelɔ́nu bɔ yě nɔ to, yě mɛ wǒ lɛ́ɛ nɔ to. Gérard jí akɔtɛ nyɔ́ ɖɔ yě ɖe nɛ́ mɔ. Ɖɔ ɖiɛ ɖɔ mɔ̌ tɔ́ etɔn nɛ́ Kaxóse Gérard, Gérard nɔ ɖu wěsetɔ́ ɛ. Yě nɔ zé ɖó akpá hwlɛ́nnu bɔ é nɔ nǔ kpɔ́n ma. Yě nɔ kan wúniwúni lɛ́ɛ bǐ dó wěma mɛ ma. Yě cyán xó nɛ́ lɛ́ɛ hwlɛ́nnu wɛ. Akpo mɛ ma bɔ wá mɛ, bɔ è nǎ ɖɔ ɖe kwɛ́ tɔn bó bló nú xá. Sɔ́nǔ ma ya xi lɔ ɖɔ yě ɖe nɛ́ mɔ. Lě e wɛ mɛ ɖaxó mǐtɔn lɛ́ɛ ka bɔ yě lɛ́ kú nɛ́. Lě e yě ka kú, mǐ ɔ́ lɛ́ wá bɛ́. Mǐ kan afá, bɔ è ɖɔ afá e nɔ zé mɛ, bɔ afá zé mɛ. Ɖɔhɛtɔ́ lɔ nya ka jɛ te. Sɔ́nǔ ma yi lɔ. Sɔ́nǔ ma yi lɔ. É ɖɔ ní ma mɔ mì hǔn ní ma ɖó azǎn. Sinon mǐ ó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé bɔ nǔ bǐ ó jɛ te wú wɛ nɔ mɔ nǔ ɖe byɔ́ byɔ́ mi. Mɛ ɖě nɔ nɔ lǎ nɔ se xó mǐtɔn, bɔ é nɔ nyɔ́ nukúnmɛ lɛ́ɛ, yě nɔ bɔ mǐ bó dó kpɔ́ ǎ mǐ. Nɛ̌ ná byɔ́ mi din e mi ná kpɔ́n gbǎvínǔkpɛ́nnɔ ɖě nukɔn ami mɛ tlélé lě ɔ́, bó wá ɖɔ ná mɛ e nyí totín súnnu, nyɔ̌nu, mɛ e gbejí, mɛ e xwé bǐ kpátákpátá, bó ɖɔ xwé lɔ gbé sín nǔ wɛ, mɛ ɖě ɖe fí ɖé hǔn ní wá jɔ fún d'é mɛ ní ɖyɔɖyɔ wá te. D'accord. Mɛ ce Zunglaví, Zunglaví vívíví, Hwetɔnví, Ayiwuví, Ajiyɔnví, Totínví, un ɖe gbe dó mɛ bǐ. Mawu ná kpɔ́n mɛ bǐ, jidɔ ná tíin, akwɛ́ ka ná lɛ́ jɛ mi sí. Un ɖe bǐ byɔ́ mi, ɖɔ mi ní flín hwɛndo mitɔn. Mɛ bǐ se ní flín hwɛndo, bó nyɔ́ ɖɔ mɔ̌ axɔ́lú, mǐ ná ɖó axɔ́lú ɖě nyí totín gódo, bɔ xwé mǐtɔn é ná lɛ́ gɔ jɛ ɖě nunu ɖ'ayǐ jí. Un dó li ma ɖó sinsin awe zɛ vodún wú, ɖě Wěmɛ, ɖě Benɛ́ɛ. Yovo lɛ́ɛ ma ɖɔ wǎ bó wá ɖe mǐ zɔn ali mǐtɔn jí. Mi bɔ mi, mɛ bǐ se ní gɔ́ axwé. Mi bɔ mi mitɔn e ma jɛ tókúnɔ sín oto mɛ. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó omɛkpínkpɔ́n kpódó oyɛ̌yi kpó. Mɛɖaxó ototín Dosa Bienvenu, mi kúdó onǔtínmɛ ná mɛ, bó kúdó tankpikpi ná mɛ. Mi ka kpínkpɔ́n din bɔ è kpɔ́n ta mitɔn, mi wa axɔ́lúzɔn káká bó ɖe gbɔjɛ́ oɖawo lɔ mɛ. È ka kpɔ́n ta din ya mɛ ɖɔ hwa o ɖe ta jɛ. Yɔkpɔ́vú jɔnjɔja ɖě mǐ lɛ́ɛ nyí ɛ, gbɛtɔ́ susu tín bó ɖe así da bó ɖe vǐ jí, bɔ è nɔ amlɔ́ ayǐ hweɖé lɛ́ɛ nu bɔ yége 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 nɛ̌ è nǎ bló gbɔn? Mi lɛ́ɛ ka nyí mɛxó bó ɖe xwé gbe, ama ɖé bɔ ɖě ná jɛ ɖě jí bɔ mi ná kpɔ́n gbǎvínǔkpɛ́nnɔ lɔ mɛ tlélé bó ɖɔ o mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ní wá xlá dó mi hǔn mi zán lě ɔ́, tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ jó dó bɔ ní è zán kɛ́ɖɛ́ nya dó gbe yětɔn tlélé, mi ná mǐ nǔ mɔ̌hunkɔ ɖokpó ɖe. Nǔgbó mi ɖɔ. Títán ɖě ná byɔ́ nɔví ce lɛ́ɛ, nɛ́ yě ní nɔ lɛ wǔ avǐ yětɔn dó gan mɛ. Nɛ́ awu myɔ ka wá, yě ní ba désèlement, bó kúsú, bó jó dó hwenu. Nɛ́ nɔ hwenu káká bɔ é jɛ hwe j'ayǐ, yě ní lɛ nɛ́. Yě ka lɛ nɛ́ ɖě kpo, kpó ama lɔ kpó, yě ní zé cɛ́ngi ɖé d'é mɛ, bó zé kɔn nyi ali jí. É cí kpó ɖi ɖɔ yě nya azɔn lɔ dó. Awegɔ́, è nɔ ba alomagbo. Nɛ́ ɖɔ mɔ̌ a dɔn axɛsí ɖi, azě wɛ nǎ zé, azětɔ́ wɛ nǎ zé. Yege nǎ hu yě ɖe. Ba alomagbo. Tányi wɛ va nukún dó sɔ. Ba alomagbo bó kúsú yi, bó yí sin yětɔn, bó yí ami vɛvǔ ɖé dó nukúnmɛ ná bó sá avǐ lɔ. Amɔ̌ nɛ́ yɛ nylánylá ɖé ɖe jǐ yětɔn. É ná hɔn. Mɛɖaxó Bienvenu, é ná cɛ ná mi. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Nǔwiwa e hwɛndo mɛ xó e ylɔ́ ɖɔ énɛ́ ɖě mɛɖaxó lɔ ɖɔ din e mi yi jlɛ́ kpɔ́n, mi yi zán kpɔ́n ɖó ama ɖe gbě wú yě ɖɛɖɛ ní mɛɖé ma ná we hǔn ma jlɛ́ ó. É ɖɔ alomagbo mǐtɔn a nǎ kúsú yi lě, ami vɛ kpɛɖé jɛ jí ní yɛ nylakan ɖé jɛ wɛ. Sá vǐ ɖé ɖó zozo, vǐ ɖé ɖe axwá dó, vǐ ɖé ɖe nǔ nylakan ɖé mɔ, bó ɖe hěhě ɖɔ è sá nɛ́, ní jɛ sɔ wá ɖɔ Royal TV ɖě mí kpɔ́n wɛ, é zɔ́n bɔ mí ɖó é ɔ́, bɔ mí nɔ zán, bɔ mí ɔ́ sú nɔ jlɛ́ dó mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wú bɔ é nɔ cɛ. É ɖɔ ní a ba Désolé ma mǐtɔn bó kú sú yi lě, zě ɖó hwenuvɔ́nu, ní nɔ hwenuvɔ́nu ká zǎn ní kú dó, ní a zé bó cyɔ́ ná vǐ ɖě jí zozo ɖe bɔ é hun myɔ gáɖágáɖá, a mɔ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yɛ ná tún. Zě cɛ́ngi ɖé dɛn bó yi kɔn nyi alikplé xo, bɔ a mɔ ɖɔ azɔn énɛ́ jɔ mì nya ɛ zɔn xwé gbe nɛ́. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖe gbe dó ná ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔwiwa élɔ́ hwɛndo mɛ xó è ylɔ́ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ jí wɛ mi nɔ mɔ bokɔ́nɔ mǐtɔn bɔ è nɔ wá tínmɛ afá ná mi ɖe. Nǔwiwa élɔ́ jí wɛ dosínɔ ɖě è nǎ zán gbɔn ɖe xɔta ɖokpó ɖokpó glɔ́ ɛ é nɔ wá kɛ nu d'é wú. Ní ɖɔ hwi ɖésú a ka ɖe to ɖé mɛ, a ɖe hɛ̌nnu ɖé mɛ, a ɖe famille ɖé mɛ, bɔ a ɖó tan, bɔ a mɔ ɖɔ tan mítɔn ɖě mí ɖó wɛ, é nyí nǔɖé bɔ è nǎ ɖɔ ɖó gbɛ lɔ bǐ kpátákpátá jí, mɛ e Bénin lɛ́ɛ ná se, mɛ e togodo lɛ́ɛ ná se. Royal TV mǐ ɖe gbe sɔ ɛ bó ná dɔn sɛkpɔ́ we ɖe fí ɖé a ɖe ɛ. Mi ylɔ́ mǐ, mɛ ylɔ́ kan mǐtɔn lɛ́ɛ. Un nɔ ɖe gbǎví nǔkpɛ́nnɔ lɔ sín dǒ fínɛ́ bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖe mi mɔ nɛ́, mi kan sɛ́ dó mǐ gbɔn Facebook mǐtɔn sín yɛ lɛ́ɛ jí, Royal TV Bénin. É ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖe gbe dó mi zǎn kpó klé kpó. Nǔwiwa élɔ́, mǐ ɖe kpɔ́ kpódó mi kpó, mi dɔn sɛkpɔ́ mǐ, mǐ nyí mɛsɛntɔ́ mitɔn, bɔ mǐ nɔ nyí yizɔ́nyitɔ́ mitɔn, mi ylɔ́ mǐ hweɖékpékpé nú kɛ́ɖɛ́ mǐ ɖe gbe sɔ ɛ bó ná cyɔ́ mi. Mɛɖaxó Bienvenu Zunmɛnu Totín. Kúdó to. É ná cɛ ná mi. Kúdó xó. Mi ná byɔ́ gbe. Xó ɖé kpó bɔ mi ná ɖɔ ato ɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖɛ ján ná xɔ amɛ. Kabǐ. Royal TV. Mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ́ mi ɖó tan, mi ɖó xó vívɛ́ vívɛ́ mǐtɔn wě mɛ tɔn, mi nɔ ylɔ́ yě, mi ylɔ́ yě, yě ná yí, bó ná dó xyá gbɛ lɔ bǐ. Énɛ́, mɛ lɛ́ɛ, é víví a, é tan mǐtɔn víví a, yě hɛn adó mɔ̌ a mǐ. Dǐdó mɔ̌ a mǐ lɔ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ awǒjɛ ɖe. Bɔ télévision lɔ, é ná yi aga, bɔ è nǎ ylɔ́ mǐ ɔ́ ɖo télévision mǐtɔn títí ɖe dangbo. Ɖěe mɛɖaxó Bienvenu ylɔ́ mǐ gbɔn, mi ylɔ́ mǐ gbɔn mɔ̌, mǐ ná cyɔ́ mi, mɛɖaxó tɛ́ tɔn mǐ ní ɖó ɖó fínɛ́. É ná cɛ. É nyɔ́.